Pamiarsa, Wuku Watugunung anutin pawukon umat Hindu Bali taler ring galah pangrauh Rahina Suci Saraswati, tios ngamargiang upacara sapisanan pinaka galah sane becik majeng umat sajeroning mulat sarira lintangin kauripan. Budayawan Kota Denpasar, I Gede Anom Ranuara maosang, kawiwiku, Ida Pedanda Made Sidemen, mapica piteket majeng nanak Ida, Ida Betara Lebar Ida Pedanda Ketut Sidemen, sane katamiang nglintangin siki paletan pupuh, indik sastra, sajeroning kauripan i manusa, munggah ring ajahan inucap, katugesang, yening sastra, daging panguruhan madue kawigunan pinih utama, anggen sesulu urip. Ida nirgamayang, sastra pinaka jukung ring tengahing segara kauripan, sane sida nuntun i manusa nglintangin samian piambengnyane. Ritatkala kapetengan, sastra taler ngicenin sunar, nuntun i manusa antuk manggih pamargi sane patut. Punika taler sajeroning dasar anggen nglintangin kauripan, sajeroning manggih sangu urip. Asapunika taler sastra nuntun i manusa mawali majeng Sang Hyang Sangkan Paraning Numadi. Nah, ketika begitu pentingnya pengetahuan atau sastra dalam kehidupan manusia ini, bisa kita samakan pengetahuan itu atau sastra itu bagaikan air yang mengalir. Nah, inilah kenapa pada hari Minggu setelah Saraswati kita sering sebut dengan banyu pinaruh, banyu pinaweruh, gitu. Artikan kepengetahuan itu bagaikan air yang mengalir. Bagaimana kita bisa mencapai hal itu? Bagaimana kita bisa menginjak ke banyu pinaweruh? Jelas ada beberapa hal yang perlu kita lakoni, yaitu satu, menurunkan ego dalam menjalankan sebuah proses pembelajaran yang sering kita istilahkan dalam runtutan Hari Saraswati, yaitu Watu Gunung Runtuh. Watu gunung itu adalah ego, dan runtuh itu adalah jatuh. Bagaimana kita harus menurunkan ego ketika mau masuk ke sistem pendidikan atau baik non formal maupun formal. Setelah itu ada yang disebut sebel. Sebel ini adalah rasa apa, kesedihan yang muncul dalam diri. Kenapa? Karena ego itu turun, jelas kita akan merasa terpukul atau merasa sedih, merasa bimbang dalam diri. Nah, inilah kemudian disebut mapaid-paidan. Ada tarik ulur antara kemauan kita untuk memang terjun untuk apa, mempelajari sebuah pengetahuan atau akan mundur dari sistem pengetahuan itu sendiri. Kawewehin, Guru Anom maosang, ngranjing ring rahina Buda Urip, kasamartinin galah nangiang jati diri miwah gegiras nuntun panguruhan. Ring pamargi inucap, kalanturang antuk panetek, sajeroning ngrereh panguruhan, raris wenten pangeredanan, ngawit antuk ngwacen miwah ngresepang daging panguruhan, inggihan marupa manuskrip utawi buku, malarapan pamargin Rahina Saraswati ring Wuku Watugunung puniki, kaptiang umat Hindu nenten wantah sida mulat sarira, nanging taler polih tuntunan sajeroning nglintangin kauripan, sekala miwah niskala. Hendra, Bali TV.